baru. Terasa saya masuk kapal gini nih, kiri kanan truk. Oke, nyelam di mana ya? Di sana, di sini. Wah, mana ya berhenti ya? Oh, ini bukan ya? Melanjutkan dari part video sebelumnya, kali ini perjalanan kita mulai dari lampu merah Balutan, Kecamatan Comal, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah. Saat ini saya sudah berada di jalur Pantura daerah Pemalang yang akan menuju ke ibu kota Jakarta, dengan jarak kurang lebih 363 km, dengan estimasi waktu tempuh 8 jam, dengan gaya riding santai dan berhenti setiap 3 jam sekedar untuk meluruskan kaki ataupun ngemil makanan. Mungkin yang kalau nggak truk yang nggak buru-buru mah jalan biasa aja, ngehemat biaya tol ya. Tapi lebih ke bensin habisnya. Ada plus minusnya. Di tol cepet, bensin irit, bayar tol yang mahal. Dulu jalur biasa nggak bayar tol, tapi bensin yang mahal. Karena kan agak jauh ya biasa. Pemalang Tegal Brebes.
gila tambalan deh. Alhamdulillah ada aja ya. Wah, masuk ada apa nih? Wah, ya panjang jalan nih. Wah, ada lawan arah satu orang mobil, gila. Panjang ini mah. Yang mana ini dulu aja, udah lama baru. Terasa saya masuk kapal gini nih, kiri kanan truk. Matu, oh ya Allah, stuck di sini. Nah ini maksudnya sampai ini ya lingkar Pemalang nih. Oke ini, oh ini kontraflow nih, ini benerin jalan, kebaikan jalan. Nah ginilah keadaan Pantura di bagian Pemalang pada tanggal 4 Januari 2024. Nah ini nih kontraflow, ada apa sih sananya? Oh iya lagi benerin jalan noh. Masih ada traktor banyak banget noh. Ntar kelihatan. Pegel. Kemarin berangkat ya belum deh ya. Oh iya belum, gua pas berangkat ya, iya belum. Oh, baru ini berarti diinin. Gua berangkat belum kemarin. Oh ini kita ngambil kanan ya. Ke arah lingkar Pemalang kalau lurus ke kota. Gila.
Alhamdulillah ngadem dia bentar tadi, agak ngebut dikit, sorry. Kita 40 lebih bisa naik jam 14.20. Udah di mana nih? Pasar Surodadi, Kabupaten Tegal. Oh, udah masuk Kabupaten Tegal. Kalau bersama masih Kabupaten Malang. Udah laut, udah laut, kolam renang. Nah, kan kayak apa ya?
Di mana? Ujung aku. Kurang lebih seperti inilah penampakan fasilitas di SPBU-nya ya teman-teman. Terdapat juga ruang khusus ibu menyusui, lalu ada ATM serta minimarket dan resto kecil-kecilan. Pokoknya jika kalian melewati daerah ini, recommended banget lah ini tempat buat istirahat. Saat ini kita sudah berada di kawasan kota Tegal, namun tidak melewati pusat kotanya ya. Nah ini nantinya sudah ada rambu yang menunjukkan bahwa ke kanan itu ke pelabuhan. Nantinya saya tidak melewati kota Tegalnya ya, dan akan melewati jalur lingkar luar kota Tegal, yang mana di situ anginnya kencang sekali dikarenakan berada di tengah sawah dengan minimnya bangunan. Wah, saya udah terlanjur. Wah, ini kayak lewat lingkar Tegal nih. Oh, udah. Wow. Ya, ini udah jam 14.53 nih, udah di keluar lagi di lingkar Brebes, lingkar Tegal, jalan raya Kelampok.
Aduh, rest dulu sebentar ya. Ya, azan. Nah, ini nih, simpang ke ini nih. Kalau mau ke jalur selatan nih, nah sini belok kan nih. Di bawah tahun 2016, simpang ini sangat aktif sekali, bahkan ketika musim mudik tiba, jalur ini sangat padat sekali. Karena dahulu exit tol hanya sampai sini ya, yaitu exit gerbang tol Pejagan. Namun sekarang situasinya sudah berbeda, dikarenakan tol Trans Jawa bisa dikatakan sudah sepenuhnya selesai sehingga jalur ini menjadi terlupakan.
Oke, masuk kota Cirebon. Oh, lewat. Sebel juga kaki. Wow. Oke, lanjut lagi nih, sekarang jam 16.55 ya. Tadi habis berhenti bentar. Misalnya Pak. Ya, Pak. Oke, lanjut lagi ya, ini dari Palimanan. 223 kilo lagi menuju Jakarta, tepatnya Pancoran. Alhamdulillah. Ini kita ke kanan ya. Ya Allah. Harus juga betul. Kencang juga nih repo. Gue dari 90 minus salib juga nih. Kalau 90 bayar tiap 6.500. Apa nih? Untuk teknologi dan yang itu udah kita bisa berkirkan lagi ya.
Ini nggak ada orang atau pertama. Bentar aja dah. Sampean. Ya, pas hujan lagi. Dekat banget akhirnya. Waduh, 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 waduh. Ya, ngomong
nggak bisa banyak ngomong ya, capek ntar dia nggak, ini gue rekam doang ya, terus lihat aja biar nikmatin aja videonya. Wah udah gerimis dah, apa anak nutupin kamera lagi nih mas, kayak karena udah kalau nggak gerimis baru nyala kamera lagi. Oh ini ada perbaikan jalan. Ah, astagfirullah. Sambal dan impact. Mana ya berhenti ya? Hujan pun benar-benar mengguyur saya sepanjang perjalanan pulang menuju ibu kota, di mana dari posisi terakhir saya itu, yaitu di daerah Indramayu hujan hingga Jakarta, sehingga saya tidak bisa merekam perjalanan. Lalu lintas lumayan sepi dari Indramayu, hingga akhirnya saya menemukan kemacetan di daerah Simpang Jomin. Tidak jauh dari Simpang Jomin, saya memutuskan untuk rest sebentar karena sudah 3 jam jalan sejak dari pemberhentian terakhir di Indomaret Palimanan. Saya menepi di angkringan selama 30 menit sebelum akhirnya memutuskan kembali melanjutkan perjalanan karena ketika saya rest waktu sudah menunjukkan pukul 7 malam. Posisi lagi di mana tadi itu terakhir? Masih di ini. Baru lewat Simpang Jomin tadi, makan dulu sebentar di angkringan. Tadi nyampe sini udah jam 7:30 sih. Jam 7 lewat lah, jam 7 lewat. Terus makan di angkringan situ tuh. Di dekat mall yang apa sih? Mall itulah namanya lah. Lupa. Terus bosan habis sholat juga nih di sini nih di SPBU nih. Gila dari tadi hujan mulu. Sumpah dah. Dari mana tadi? Abis Cirebon tuh hujan ini, baru bisa ngeluarin kamera lagi masih gini. Hujan juga nih. Aduh. Sekitar 70 kiloan lagi lah nih sampai Pancoran. Oke, lanjut dulu ya.